Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws. Ib xyoos puag ncig rov qab los txog lawm, peb lub tsiab peb caug Hmoob hauv Fresno twb los yuav txog thiab. Kuj tu siab ntau uas los tau ob xyoos no muaj qhov kab mob COVID-19 no ces xyoo tag los peb twb tsis muaj, xyoo no thiaj li rov qab muaj. Nws yog peb Hmoob lub tsiab peb caug lawm ces kuj yuav npaj npaj siab mus koom thiab. Muaj kab mob ces tej zaum yuav muaj ib txhia tsis kam mus, tab sis ib txhia kuj yuav npaj mus thiab. Txawm hais tias tus npaj mus thiab tus tsis npaj mus los thov kom xyoo tshiab no nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Leej twg mus qhov twg mus ua dab tsi los thov kom tsis txhob ntsib teeb meem rau nej tus kheej. Yeej vim yog lub peb caug hauv Fresno los yuav txog, yog li ntawd hnub no kuv npaj tau ib zaj dab neeg uas hais txog kev mus noj peb caug nram Fresno es mus pw hotel ntsib dab tuaj rau peb sawv daws tau mloog ua si ua ke. Thov kom nej sawv daws ho nrog kuv mloog thaum pib no kom txog thaum xaus seb zaj dab neeg no ho yuav hais mus li cas. Nej sawv daws nrog kuv mloog tau. Honey, tos tsawm kuv tseem da dej. Tos me me kuv tseem zawv xu npus kuv qhov muag tsis pom kev. Kuv tsis tau pom kev los qhib qhov rooj rau koj. Tos me na honey, xu npus tseem ntsim ntsim qhov muag na, es kuv tsis pom kev los qhib qhov rooj rau koj na. Tos kuv yog xu npus tsuag tsuag tag tso kuv mam los qhib qhov rooj rau koj. Ces kuv thiaj li hais no rau kuv poj niam. Thaum ntawd kuv ntseeg tau hais tias yog kuv poj niam yuav siv hoob nab es nws los khob qhov rooj. Kuv hais li ntawd tag cia li ntsiag twj ywm lawm. Kuv thiaj li yaug dej yaug xu npus tsuag tsuag tag, kuv thiaj li tawm los. Thaum kuv qhib kiag qhov rooj tawm los, kuv saib na has kuv poj niam nws ho pw nws saum txaj thiab. Ces kuv thiaj li xav kiag hais tias ntshe yog kuv poj niam tsuas play sleep rau kuv xwb. Yeej yog nws los khob qhov rooj lawm es kuv yuav qhib qhov rooj es nws lam ua txuj mus pw xwb. Kuv thiaj li mus rau ntawm nws thiab ntxhi ze ze rau nws pob ntseg hais tias, leej twg ne es niam txawj dag luaj li, twb nyuam qhuav los khob kuv qhov rooj tag los niam ua txuj los mus pw tsaug tsaug zog li no lawm yom. Txhob dag dag, kav tsij sawv mus hoob nab mas kuv twb da dej tag lawm. Hais li no rau nws, kuv saib nws los nws ntsiag to thiab xwb. Ces kuv rov qab hais rau nws hais tias, sawv na has, tsis txhob dag dag, koj twb nyuam qhuav los khob qhov rooj na, ua cas txawm siv ua txuj los mus tsaug zog npaum li ko na. Kav tsij sawv, kuv twb da dej tag mas kav tsij mus siv hoob nab os. Kuv hais no rau nws los nws kuj tsis teb kuv li thiab. Kuv saib zoo zoo, ua cas nws ua pa hlob hlob li nws tsaug zog lawm tiag thiab. Ces kuv muab nws diaj diaj los nws tsis hnov, nws yeej tsaug nws zog thiab tiag lauj. Ces kuv thiaj li xav kiag tias, au, ntshe yog kuv hnov yuam kev lawm xwb, ntshe yog cov uas pw hoob sab tod lawv khob es kuv lam hnov li ntawd xwb. No ces kuv thiaj li kav liam thiab. Ces kuv thiaj li muab kuv tus kheej so dej tag, hnav tsho hnav ris tag. Twb yog tag kis ntawd kuv pw tsis tsaug zog es kuv thiaj li sawv ntxov me ntsis. Tab sis mas nws no no ces ntshe tseem zoo zoo pw, kuv poj niam thiaj li pw tsis sawv li. Kuv thiaj li xav hais tias cia kuv poj niam nws pw nws, kuv ho nqis mus rau puag hauv hoob cafeteria, kuv mus noj me ntsis breakfast hauv tso. Lub hotel no mas lawv yeej serve ib nyuag qho light breakfast rau cov guest tuaj pw ntawm lub hotel ntawd. Lawv muaj bagels lauj, muaj donuts lauj, nrog coffee thiab nrog orange juice tej ntawd. Yog li ntawd kuv thiaj li nqa kuv lub xov tooj thiab tawm mus rau puag hauv cafeteria mus noj breakfast hauv lawm. Thaum kuv mus hauv lawm, kuv poj niam nyob saum txaj nws pw pw ib pliag nws thiaj li hnov los. Thaum nws hnov los nws saib ntawm ib sab na has twb pawv kuv lawm. Ces nws dim dim zis, nws thiaj li mloog kiag mus rau hoob nab has ua cas kuv tseem da dej tsis tsuag tsis tsuag hoob nab li thiab. Ces nws thiaj li xav hais tias yog kuv tseem nyob hoob nab da dej. Ces nws dim dim zis heev ces nws thiaj li sawv los khob khob qhov rooj. Nws kuj tsis qhib qhov rooj thiab lauj. Nws xav tias kuv muab liaj lawm los yog li cas ces nws kuj tsis qhib lub pob qhov rooj thiab. Nws txawm cia li khob qhov rooj, khob khob qhov rooj thiab xwb. Ces nws ke khob ke hu kuv, ces nws ke khob ke hais tias, Honey, dab dej tsuag tsuag kuv dim dim zis li. No los tsis hnov kuv teb nws li, ntsiag to, tsuas hnov tus saud uas tso dej tsis tsuag tsis tsuag tsis tsuag thiab xwb. Ces nws rov qab khob khob qhov rooj, Honey, dab dej tsuag tsuag kuv dim dim zis li, kuv yuav los mus tso zis na has. Kuv dim dim zis kuv ua tsis tau li los, tsuag tsuag na. No los tsis hnov kuv teb li, tsuas hnov tus niag saud uas nws tso dej tsis tsuag tsis tsuag tsis tsuag hauv thiab xwb. Nws txawm xav hais tias tej zaum kuv tsis hnov nws hais thiab, ces nws cia li los mus zaum kiag ntawm txaj. Thaum nws los zaum kiag ntawm txaj ntawd, kuv nyob hauv cafeteria kuv txawm hu kiag xov tooj los rau nws. Nws saib na yog kuv tus number ces nws thiaj li teb kiag hais tias, Hello honey, koj nyob qhov twg na? No rau kuv, ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias, Kuv nyob puag hauv cafeteria no honey. Koj nyob hauv cafeteria, es koj tsis yog nyob hauv hoob nab os? Tsis yog, kuv twb yeej da dej tas puag ta ub lawm, es kuv thiaj li nqis los mus rau puag hauv cafeteria no. Kuv twb los tau li 10 nas this no lawm, kuv tsis nyob hauv bathroom lawm. Kuv hais no rau kuv poj niam, ces kuv poj niam hais tias, Dag los tiag mas, ua cas nyuam qhuav no kiag kuv tseem hnov koj da dej tsis tsuag tsis tsuag tsis tsuag hauv mas. Tiag mas, kuv yeej nqis los rau hauv cafeteria no lawm. Kuv tab tom noj donut thiab haus coffee hauv no. Koj puas noj ib qho? Yog noj no ces kuv nqa los. No ces kuv poj niam ntshai lauj, ces kuv poj niam thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces kav tsij los tam sim no, nqa kiag ib lub bagel thiab ib tais orange juice los rau kuv, es kav tsij los tsuag tsuag tam sim no kuv tsis tau luag li lawm. Hais li ko kuv ntshai heev lawm. Kuv mloog kuv poj niam lub suab ces nws ntshai ntshai tiag lauj. Ces kuv thiaj li nthos nkaus ib lub bagel thiab ib khob orange juice, ces kuv thiaj li ceev nrooj los nce kiag elevator los mus rau saum hoob. Los mus txog saum hoob kuv saib kuv poj niam ntsej muag ces daj tag, ntshai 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 ntshai. Kuv thiaj li hais tias, Koj hnov li ntawd tiag os? Hais tsis, kuv hais tsis hnov li ntawd tiag li mog. Kuv thiaj li mus qhib kiag lub qhov rooj saib. Kuv mus qhib kiag qhov rooj saib na has ua cas zoo li ib tug neeg nyuam qhuav da dej tag kiag hauv thiab tiag. Kuv saib tej iav mas cov hws mas yeej los hws rau daim iav tag tsis pom kev li. Ho lub caij ntawd yog lub 12 hlis ntuj twb no no lawm, da dej ces yeej yuav tsum tso sawv uas sov sov kub kub xwb. Da dej tas ces tej niag pa dej ntawd mas yeej puv nkaus hoob li lauj, zoo nkaus li ib tug neeg nyuam qhuav da dej tag kiag tsis ntev ntawd thiab xwb tiag. Ces kuv hais rau kuv poj niam tias, Honey, cas zoo li muaj ib tug nyuam qhuav da dej tas thiab tiag na? Kuv poj niam los saib kiag thiab, ces wb ob leeg cia li ntshai ntshai lauj. Txawm li ntawd los kuv yog tus txiv ces kuv hais rau nws hais tias, Ab, tej zaum qhov no yog qhov tag kis no kuv da xwb es nws tsis tau dua xwb os, tsis muaj dab tsi tsis ntshai os. Hais li no rau kuv poj niam thiab xwb. Ces kuv poj niam ua tsis tau li cas ces nws thiaj li tias, Yog li ntawd koj nyob ntawm ko zov kuv da nawb. Ua li mas, kav tsij npaj los da es kuv mam nyob ntawm qhov rooj no zov koj da. Ces kuv thiaj li nyob ntawd zov kuv poj niam los mus da dej. Kuv zov ntawd kuv poj niam los da da dej tag, nws thiaj li tawm los, wb thiaj li npaj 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 tau tas. Ces kuv thiaj li hais rau kuv poj niam hais tias, Lam noj lub niag bagel ko nrog khob niag orange juice no es ib pliag wb mus txog tim New Year lawm tshaib plab wb mam noj ntxiv. No ces kuv poj niam thiaj tias, Ok, ua li mas. Ces nws thiaj li nthos nkaus lub bagel thiab khob niag orange juice ntawd, wb thiaj li tawm nqis los mus rau hauv tsheb lawm. Thaum ntawd kiag wb kuj ho tsis nco hais tias twb muaj qhov xwm txheej ntawd tshwm sim rau wb li ntawd, ces mus hais kom lawv hloov hoob rau wb ho. Wb cia li ncaj qha mus rau nraum tsheb, ces cia li tawm mus rau tim tshav pob los thiab xwb. Thaum wb mus ces kuv poj niam muab lub niag bagel ntawd thiab khob niag orange juice ntawd noj tas haus tas, ces wb mus txog tid los nws tsis tshaib plab thiab lauj. Ces wb thiaj li mus ua si ncig ncig tid txog 12 moos. Thaum txog thaum 12 moos ntawd lawm ces wb thiaj li mus ncig yuav mov noj. Wb mus txog ntawm ib lub chaw muag mov ces wb txawm mus yuav tau ib tais ntses ntxuag mov nplaum liab thiab ib tais sausage nrog cov mov nplaum liab ntawd, ces wb thiaj li mus zaum noj. Thaum wb mus zaum noj, wb mus zaum kiag qhov chaw ntawd, ua cas kiag ntawm wb sab xis ntawd muaj ib khub niam txiv zaum ntawd. Kuv saib na ua cas tus txiv neej ntawd txawm yog kuv tus phooj ywg uas thaum ub wb kawm ntawv ua ke hauv high school hauv Fresno no thiab. Ces yog li ntawd kuv poj niam wb thiaj li zaum ntawd nrog nkawd noj sib tham sib tham sib tham ib pliag. Ces kuv tus phooj ywg nws txawm nug kuv hais tias, neb tuaj ib pliag rov xwb los neb yuav tuaj nyob ob peb hnub na? Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, wb twb tuaj nag hmo pw ib hmo lawm, tab sis mas wb yuav tuaj nyob hnub no ib hnub, hmo no ib hmo, tag kis rov qab tuaj ua si ib hnub kom txog tav su wb mam mus tsev. Hais no rau nws ces nws txawm hais tias, o, yog hais tias hmo no neb tseem yuav pw ib hmo tag kis mam mus no ces peb ua si ncig nim no ib pliag tag es hmo no kuv hu neb peb mus noj hmo ua ke. Kuv tus phooj ywg tseem yaum kuv li no, ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias, tau kawg mas phooj ywg, wb twb sib ncaim ntev ntev li no lawm, koj muaj siab yaum tiag los mus kuj mus xwb. Kuv thiaj li teb nws li no, ces wb ob leeg thiaj li pom zoo li no lauj. Noj mov tag, peb thiaj li nyias faib nyias mus ua si lawm. Kuv poj niam wb thiaj li ncig ncig ua si txog ntua 3 moos 30, wb thiaj li sab lawm, wb thiaj li tawm rov qab mus rau tim hotel. Thaum wb mus txog tim hotel, txhua tsav txhua yam kuj nyob du lug li qub, tsis muaj dab tsi txawv txav. Wb mus so ib nyuag pliag kom tsis txhob sab sab lawm, kuv thiaj li hloov ris tsho tag kuv thiaj li mus da dej. Kuv mus da dej ib nyuag pliag, ces kuv txawm tawm los. Kuv nyuam qhuav tawm plaws los xwb, kuv niag phooj ywg txawm hu kiag xov tooj tuaj rau kuv. Kuv thiaj li teb kuv tus phooj ywg, kuv tus phooj ywg txawm hais tias, npawg, puag ta wb hais li ntawd, tam sim no kuv poj niam wb twb tuaj yuav txog ntawm neb hotel os. Ntshe tshuav li peb plaub nas this xwb ces wb twb tuaj txog ntawm neb hotel lawm. Yog neb npaj tau no ces neb nqis los peb mus noj hmo. Niag phooj ywg nws txawm hais no rau kuv, ua li mas neb kav tsij tuaj, wb mam li mus nyob hauv lobby tos neb. Kuv hais no rau kuv phooj ywg, honey, nkawd twb tuaj yuav txog no, koj mus da dej es kuv nqis mus nyob hauv lobby tos nkawd. Es nkawd tuaj txog ces kuv coj nkawd los rov qab los rau saum hoob ne, koj npaj tau tag peb mam li mus. Lub caij ntawd kiag, wb mus ua si ib hnub tim tshav pob los ces wb txawm tsis nco qab txog qhov xwm txheej uas tag kis no tshwm sim rau wb, ces wb tsis nco qab ntshai los kuv poj niam los tsis nco qab ntshai thiab. Nws thiaj li hais tias, ua li los ua li mas, koj kav tsij mus tos nkawd es kuv mus da dej. Tos tau nkawd nej los txog es kuv npaj tau peb mam mus. Kuv poj niam txawm hais no rau kuv thiab xwb. Ces thaum ntawd yeej tsis nco qab hais tias tag kis no wb raug hem ntawd li lawm lauj. Ces kuv thiaj li hnav ris tsho tsuag tsuag tau, kuv thiaj li tawm mus. Thaum kuv tawm mus kuv thiaj muab lub pob qhov rooj nias kiag, kaw kiag qhov rooj rau, ces kuv twb mus lawm. Kuv poj niam mam li npaj tau, nws mam li mus da dej. Nws mus da dej, nws tso kiag saud uas da dej, nws txawm muab tus dej tua kiag, nws thiaj li muab xu npus coj los zawv plaub hau thiab txhuam ib ce. Thaum nws txhuam txhuam ib ce ntawd, nws mloog ua cas nws hnov kiag kuv lub suab tham tham xov tooj ntawm txaj tuaj. Lub suab ces yeej yog kuv lub tham tham xov tooj, kev tham kev luag, kev tham kev luag, zoo li tham mas niam ncig rau tod rau tod rau tod li. Ces kuv poj niam txawm xav hais tias, ua cas kuv twb tawm mus tos nkawd hauv lobby lawm, es nws mam los da dej, twb tsis hnov qhov rooj qhib. Thaum twg kuv txawm siv los mus rau hauv hoob los tham tham xov tooj li ntawd ne? Ces kuv poj niam xav li ntawd thiab xwb. Kuv poj niam thiaj da dej tsuag tsuag yaug xu npus tag nws thiaj tawm los. Thaum nws tawm plaws los qhib kiag qhov rooj saib, lub txaj kuj dub lug tsis pom kuv qhov twg li thiab. Ces kuj ua rau nws ib ce xob tag ceev tag li thiab lauj. Nws mam nco dheev txog qhov xwm txheej tag kis no los mus rau qhov ntawd ces nws ntshai ntshai lauj. Ces nws thiaj li muab xov tooj hu kiag rau kuv. Kuv teb tau ces nws tias, honey, koj tus phooj ywg tuaj puas tau txog? Thaum kuv poj niam hais li ntawd rau kuv, kuv tus phooj ywg nkawd tab tom tawm kiag ntawm nkawd tsheb nram parking lot los. Ces kuv thiaj hais rau kuv poj niam hais tias, nkawd twb tuaj txog mas, nkawd tab tom los los rau ntawm hotel no lawm. Nkawd nkag los txog ces peb nce los lawm. Nce tsuag tsuag los na, kuv ntshai ntshai li kuv tsis tau luag li lawm. Zoo nkaus li kuv hnov dab tsi txawv txawv, kuv tsis tau luag li lawm, los tsuag tsuag. Kuv hnov kuv poj niam hais lub suab tshee tshee li no hauv xov tooj tuaj lauj, kuv kuj ntshai kuv kuj txhawj thiab. Ces wb txawm muab xov tooj khwb kiag, niag phooj ywg thiab nws poj niam nkawd thiaj tuaj txog, ces kuv thiaj li coj nkawd nce los mus rau saum wb hoob. Thaum wb rov qab los txog saum kuv hoob, saib kuv poj niam mas ntsej muag rov qab ntshau tag daj tag thiab. Vim rau qhov tag kis no wb twb mag ib zaug lawm, ho nyuam qhuav ntawd los nws tseem rov qab mag li ntawd thiab, ces nws ntshai ntshai kawg li. Tab txawm li ntawd los tus phooj ywg ntawd thiab nws poj niam nkawd tuaj txog ntawd thiab ces kuv poj niam tsis zoo muab coj los mus tham qhia rau kuv thiab, nws cia li ua twj ywm lawm thiab xwb. Nws thiaj li npaj tsuag tsuag tau tag, peb thiaj li tawm mus rau hauv tsheb. Thaum mus txog hauv tsheb ces nkawd caij nkawd tsheb tuaj, wb muaj wb tsheb thiab. Kuv thiaj li hais rau tus phooj ywg nkawd hais tias, peb nyias mus nyias tsheb, neb pom qab ces neb coj kev, wb mam lawv nej qab xwb. No ces nkawd los kuj ok thiab, ces nkawd thiaj li tsav tsheb ua ntej, wb thiaj li tsav tsheb lawv qab. Thaum peb tawm mus kuv poj niam thiaj li muab tham qhia kuv tias, Honey, ua cas es puag ta koj nqis los tos nkawd los hauv lobby lawm, kuv da dej saum hoob, kuv yeej tseem hnov koj tham tham xov tooj hauv hoob na. Ua li cas kuv twb pom koj tawm mus lawm tiag tiag, kuv mam mus da dej, ua cas kuv tseem hnov koj lub suab tham tham xov tooj, tham luag tham luag tham luag li. Kuv xav npaum cas los kuv pheej xav hais tias thaum twg koj tseem siv rov qab nce los rau saum hoob es kuv tsis paub kuv tsis hnov no. Tab sis thaum kuv tawm los, lub txaj ho du lug thiab ua rau kuv ntshai kawg li tiag Honey. Kuv poj niam hais no rau kuv lauj, ces rov qab ua rau wb ob leeg ntshai ntshai cuag dab tsi lauj. Wb twb raug tag kis no ib zaug lawm, ho puag ta los poj niam rov qab raug li no. Ces kuv poj niam thiaj li hais tias, Honey, ib pliag peb mus noj mov tas los mas wb yuav tsum mus hais lawv hloov hoob xwb na. Zaum tag kis no thiab puag ta ntawd xwb txaus heev lawm, kuv tsis kam mus pw hoob ntawd lawm, wb tsis yeem pw hoob ntawd ntxiv na. Ua li mas, twb muaj li no ces zoo tshaj ces wb tsis txhob mus pw hoob ntawd lawm. Wb thiaj li pom zoo li no, wb thiaj li lawv ob niag phooj ywg ntawd qab, nkawd thiaj li coj peb mus noj mov rau tim ib lub tab laj Nyab Laj lawm. Peb mus noj mov ces ke noj ke tham ke noj ke tham txog ntua thaum 7 moos 30, kuv thiaj li hais rau niag phooj ywg hais tias, Phooj ywg, ib pliag peb noj mov tas wb yuav mus ua si tim party tim fairground mus saib lub hu nkauj, neb puas nrog wb mus? Kuv niag phooj ywg kuj hais tias, Mus los mus, yog hais tias neb mus no los wb kuj xav mus thiab, tab sis mas wb tsis tau npaj li ces peb noj mov tag, wb mus npaj tas tso peb mam li mus sib ntsib tim fairground xwb mas. Kuv niag phooj ywg thiaj li hais no rau kuv, Ua li mas wb los twb tsis tau npaj thiab, neb mus npaj es wb ho mus npaj thiab peb mam tuaj mus sib ntsib tid xwb. No ces peb noj mov tag, peb thiaj li sib faib nyias mus nyias lawm. Wb thiaj li ncaj qha rov qab los txog tom hotel. Wb los txog tod kuv thiaj li ncaj qha mus rau ntawm ob niag receptionist ntawd, kuv thiaj li mus hais rau nkawd hais tias, Thov txim, tab sis mas hnub no wb tuaj pw ntawm hoob ntawd, wb tau ntsib ob qho xwm txheej tsis zoo, wb raug hem tsis zoo, wb tsis xav pw hoob ntawd ntxiv lawm. Yog li ntawd wb xav thov pauv dua mus rau ib hoob tshiab. No ces ob tug receptionist ntawd kuj hais tias, Tau kawg mas, tab sis mas peb lub hotel no puv tag lawm, tsuas yog tshuav kiag ib hoob nyob rau saum floor neb pw saud thiab xwb, neb puas ok mas? No ces kuv poj niam kuj hais tias, Li ntawd los kuj ok, tsuas yog tsis txhob yog hoob qub ntawd lawm xwb. No ces ob tug receptionist ntawd kuj muab wb hloov mus rau hoob tshiab thiab. Kuv thiaj li nug nkawd hais tias, Wb tuaj pw hoob ntawd, tag kis no los wb raug hem, puag ta los wb raug hem, nkawd puas paub qhov history ntawm hoob ntawd li? Nkawd kuj hais tias nkawd tsis paub dab tsi txog hoob ntawd li thiab, vim rau qhov nkawd nyuam qhuav tuaj ua hauj lwm ntawd tshiab tshiab, nkawd nyuam qhuav tuaj tau ob hlis no thiab xwb. Tus yuav paub mas tej zaum yog tus manager thiab yog tus housekeeper xwb, ho nkawd ces nkawd tsis paub. Nkawd hais li no ces kuj tsis pom qab yuav nug nkawd ntxiv lawm thiab. Nkawd thiaj li muab tus kev ces hoob tshiab ntawd rau wb, ces wb thiaj li nce elevator mus rau saum wb hoob qub lawm. Thaum wb mus txog ntua ntawm wb lub hoob qub ntawd lub qhov rooj, kuv yuav luag muab daim card mus qhib lub qhov rooj. Kuv mloog na has ua cas hnov kiag ib lub suab txiv neej tham tham lus hauv tuaj tiag, kev tham kev luag kev tham kev luag thiab lauj. Kuv poj niam los nws yeej hnov thiab, ces wb ob leeg hnov li ntawd. Tam sim kiag ntawd, lub qhov rooj elevator thiaj nrov nreeb no ces wb saib na has, niag housekeeper thiaj li tawm plaws hauv lub elevator los. Kuv thiaj li hu niag housekeeper thiab dag nws hais tias, Thov txim, kuv daim card no qhib tsis tau lub qhov rooj lawm, es thov koj pab los qhib lub qhov rooj no rau wb. No ces niag housekeeper thiaj li los txog ntawm wb. Kuv thiaj li muab daim card rau nws, nws thiaj li muab lub daim card ntawd coj mus qhib lub qhov rooj. Nws qhib tau, nws muab qhov rooj qhib kiag dav dav, ces peb peb leeg saib kiag mus rau hoob. Saib mus na hoob du lug tsis pom dab tsi hlo li. Nws qhib tau li ntawd rau wb tas ces kuv thiaj li hais tias ua tsaug no ces nws thiaj li tawm mus lawm. Thaum nws tawm mus ces wb ntshai thiab ces wb thiaj li muab khoom tu tsuag tsuag, tu tsuag tsuag, khaws tsuag tsuag wb cov khoom tag ces wb thiaj li tawm los. Wb tawm los ces wb tsis kam ncaj qha mus rau tom hoob tshiab. Wb txawm tawm los txog ntawm elevator ces wb kuj nkag hauv elevator mus rau puag hauv first floor, wb mus turn in daim card ntawm hoob qub ntawd tas rau lawv lawm. Ces wb mam li rov qab nce ntawm elevator los rau tom hoob tshiab. Wb mus txog tod wb muab khoom tso rau tod tas, ces wb thiaj li npaj hnav ris tsho tag, wb thiaj li tawm tuaj mus ua si lawm. Thaum wb mus txog tid ces wb tus phooj ywg nkawd yeej tuaj txog tid thiab tiag. Ces peb thiaj li ua si tid ib tsam txog ntua 11 moos. Lub party tsis tau lawb, tab sis peb tsis xav nyob lawm ces peb thiaj li tawm ua ntej los lawm. Hmo ntawd wb los txog, txhua tsav txhua yam kuj nyob ntsiag to li qub. Hmo ntawd wb pw ib hmos ntsiag to, kaj ntug plaws tsis muaj dab tsi thiab. Tag kis ntawd wb sawv los da dej sawv los npaj los yeej ntsiag to tsis muaj dab tsi thiab lauj. Wb muab khoom npaj tiav tag sau tag tawm los mus rau tsheb ces wb thiaj li tawm tuaj mus noj peb caug lawm thiab. Wb tawm mus txog tim fairground mus ua si txog ntua 12 moos ces wb thiaj li mus noj su tag wb thiaj li tawm los mus tsev lawm. Ces yog li ntawd zaj dab neeg uas mus noj peb caug nram Fresno, mus pw tau tsev hotel muaj dab thiaj li los xaus li no lawm. Yog li ntawd lub tsiab peb caug xyoo no, nej leej twg mus kev deb mus rau nram Fresno los thov kom nej tsis txhob mus ntsib ib qho xwm txheej li wb qhov no. Peb mam sib ntsib dua rau zaj dab neeg tom ntej, sib ntsib dua.